Assalamu alaikum. Let's learn how to pronounce Arabic letters properly. Practice with me. Letter Hamza. Hamza فتحة أ أعوذ كسرة إي إذا ضمة أو أولئك مد with ألف آمنوا مد with ياء إي وإيتاء مد with واو أوفي سكون preceded by فتحة يأمركم سكون preceded by كسرة بئس سكون preceded by ضمة تسؤهم تنوين with فتحة شيئا إمرا تنوين with كسرة إن لشيء إني no تنوين with ضمة no شدة. Note, in Arabic language we don't have shadda with hamza letter, and tanween we can hear it clearly when it is followed by one of the throat letters. Throat letters are the letters that pronounce from the throat. Hope you find it beneficial. I am teacher Maghfira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.